Den tur pais, tin bo tin bo vitale, bo tin bo, no siempre bo vitale organonan. Un pais tin tres, mi menshoná tres nan aki, ma no diskriminá ni otronan, pero bo salubridat, bo hustisia, bo enseñansa mester ta prioridat semper. Bo mester invertí hopi plaka den esakinan, esakinan ta krea domino effect ta trese e otro problemanan. Si bo ta invertí hopi den eseinan pa nan ta stabil, bo ta kòrta, bo ta evitá anto hopi situashonnan ku lo bini pa motibu di esakinan. Pasobra nos mester ser sinsero, un pais ku no tin edukashon no ta bon kaba, un pais ku no tin hustisia no ta bon kaba pa turismo ku eseinan, un pais ku salubridad ta hodido bo ta yama ku hopi hendenan ta bira malu ku bo sa, esei ta trese un kous eigenlijk den bo poblashon. Semper bo mester tin e tresnan ei ku ta bo parti kardinal, bo fuerte, invershon den nan pa nan ta stabil. Ora nan ta stabil kere mi ku e otronan tambe ta sigui bai bon. Mi no ta pensa ku nan no kier invertí, mi ta kere ku por ta e plannan òf e ideanan, e prioridatnan por ta un tiki diferente. Mi no a splika bo e tresnan ku mi menshoná ei, nan mester prioridat semper. Anto por ta esei ta loke ta pasando. Mester prioridat, mester hustisia, enseñansa ku salubridat, mester hopi plaka pa invertí den nan.